Loron 30 fulan Agostu nu'udar loron ne'ebé importante hodi hanoin no halo reflesaun ba sakrifísiu povu tomak ne'ebé vota ba ukun rasik an. Loron 30 de agosto, loron konsulta populár. Loron ida-ne'e, dia 30 de agosto 1999. Liu tiha tinan 24 nia laran, em que povu Timor-Leste, liu hosi Maun Boot Xanana Gusmão nia lideransa, nia matenek, nia vizaun, halo konsulta populár, ita hakru'uk ba memória ba sira hotu-hotu ne'ebé hahú fó sira-nia vida, ba sira hotu-hotu ne'ebé mate, i ba sira ne'ebé moris. Para Timor-Leste kontinua nasaun ida livre, demokrátiku, respeitu ba direitus umanus, ou liberdade de imprensa, liberdade relijioza, la iha diskriminasaun iha baze relijioza, ka baze étnika, ka baze polítika. Parabéns ba ita hotu-hotu, ba loron ida-ne'e, 30 de agosto, loron konsulta populár.